Þetta er þá síðan skápurinn í baðherbergið sem að búið til háan skáp. Hliðarskáp til þess að gema hanglaðir og leysi. Við ætlum að breyta eldri familji eins og við gerum áðan. Við eigum til hérna pínan speglaskáp og við ætlum að breyta honum í háan skáp. Kíkjum aðeins á setið, þá er það svona og þetta er skápurinn sem við breytum áðan. Við ætlum að byrja á því að fara í Save As hérna, eins og family, og þið eigi ykkar möppu þar sem við geymið þetta í og við kunum bara skera þetta hár. Háskápur bað. Sumir gefið sér eitthvað heiti, en bara hafa þetta svona háskápur bara 01. Og við kunum þá taka hérna þessa spegla, eyða þeim af, svona, og ég ætla að eyða þessum hérna líka, svona. Síðan ætla ég aðeins að skoða hérna hæðina á honum. Ég ætla að segja hérna að dýptin á honum, hann sé 300 mm. Getum að afla þess á hvort það fari ekki af stað, jú. Hæðarsökkli er ekki hérna, hún væri þá sennilega sem 300 mm. Apply. Og hæðin á skápnum sjálfum, við byrjaði að segja að hún sé 190. Þetta getur þið svo stilt. Sjáum hvað gerist hérna að við erum með smá dreifibór sem ég gleymi hérna. Það er sem sagt breiddin á honum. Hún á að vera ekki 1200, hún á að vera 400. Apply. Þá er þetta annars komin, nema við þurfum að, nú þurfum við bara að breyta þessari hurð hérna og segja að hún sé föst hérna við ákveðna línu hérna. Og sjá, förum í Edit Extrusion og kíkjum á Floor Plan Reference Level. Þannig það. Tökum við að sessa hérna línu og eyðum henni. Það er að þessi hérna lína hérna, hún er föst hérna í þessum aflæsum lásnum hérna og færum hana hérna nær inn í hliðinni, ekki alveg upp að samt. Setjum málsendingu, setjum frá brúninu hérna hliðinni og að, já, það heitir bara rétt á, hún á að vera 2 mm. Ef ekki, þá getum við ljómað þetta og slegið hérna 2. Svona. Smelli svo á málsendinguna, þá ætti að vera lás, hann er hérna. Svona. Og svo bara finish Edit Mode, kíkjum aðeins til 3D við og þá er hann komið svona. Svo að lokum myndi við bæta við höldu á skápinn okkar og þið átti að eiga hana frá eldra verkefni. Þið átti að vera búin að búa hana til. Við förum hérna í Insert og Load Families hérna. Þá þurfið þið að fara inn í finna möppunar ykkar sem að þið voru með til þess að búa þetta til, eða það sem að þið geymið sem sagt hölduna ykkar. Sjá, nú var ekki með höldu til 2. Það getur vel verið því sem er annar nafn á þessu á ykkur. Já, við erum alltaf með hana hérna inni. Jæja, skiptir ekki máli. Kíkjum á reference plan hérna og hún ætti þá að birtast hérna í family hérna niðri. Hérna sjáum við Produce browserinn. Ef við sjáum ekki Produce browser gluggann, þá getum við verið í View, User Interface og hakað hérna við Produce browser.
þannig að þá birtist properties product browser-gluggi og síðan hérna ítum við á blúsana hérna families, generic model, höldu típa 2 og draga hérna bara inn á. Hún er svona. Kíkjum aðeins á, sko, hún kemur þá inn á reference level, þannig að hún gat hún ekki stilt það fyrir. Kíkjum aðeins á 3D, sjáum hvað hún er. Hún er hérna. Og kíkjum aðeins á edit type hérna. Þá segir hann hæð á höldu frá gólfi, þá segir 800. Spurning var smellin í 1000. Og efni í höldu. Við gætum breytt í hérna í, það er bara category. Við setjum hérna burstað-dála á hana, við vorum búin að búa það til einhvern veginn. Þá ætti það að vera hérna inni. OK, apply. OK. Þá er þessi skápi komin í stíl við. Stíl í innréttingarskápinn okkar. Þetta er alltaf hérna, vorum við búin að fara alltaf áður í save as eða ekki og breyta þessu og þá er nú ít að save núna. Og þá ætti þetta að vera komin. Við erum búin að búa til háarskápir í baðherberginu. Við breytum eldri family. Bættum við höldu á þetta. Takk fyrir þetta.